Seigneur mon Dieu, la nuit est tombée, et avec elle, le silence qui m'invite à m'arrêter, à ralentir le pas, à fermer les yeux du corps et à ouvrir les yeux de l'âme. Me voici devant toi, à la fin d'un jour de plus qui m'a été accordé par ta grâce, avant que la fatigue ne m'en lasse entièrement, avant que le sommeil ne vienne avec ses mains légères. Je viens te remercier, car le simple fait d'avoir vécu ce jour, avec tout ce qu'il a apporté, est déjà un miracle. Un cadeau que je ne peux pas me donner moi-même, une grâce que toi seul pouvais déposer entre mes mains. Merci Seigneur, pour chaque respiration qui s'est répétée sans que je m'en rende compte, pour chaque battement de cœur qui a soutenu ma marche. Merci pour les heures écoulées, pour les tâches accomplies, pour les conversations échangées, pour les détails silencieux que toi seul as remarqués. Peut-être que ce n'était pas le jour le plus doux. Peut-être ai-je été déçu par certaines attentes, ou blessé en silence par des mots non prononcés. Peut-être ai-je trébuché sur des pensées impatientes, ou négligé de montrer l'amour que j'ai ressenti. Mais malgré tout, merci, car jusqu'ici, tu étais avec moi. Même aux heures où je t'ai oublié, même lorsque mes yeux étaient plus attentifs aux urgences du monde qu'à ta présence douce. Même quand j'ai couru si vite que j'ai presque laissé mon âme derrière. Et pourtant, ton amour est resté. Comme le dit ta parole, c'est grâce à la bonté de l'Éternel que nous ne sommes pas anéantis, car ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Lamentation chapitre 3, versets 22 et 23. Et si elles se renouvellent le matin, c'est qu'elles m'enveloppent encore, même la nuit. Alors, dans cet instant de silence, je mets sur pause tout ce qui résonne encore en moi. Je suspends les bruits qui viennent de l'extérieur, et aussi ceux qui essaient de survivre à l'intérieur. Je suspends la hâte, le contrôle, la comparaison, et tout ce qui me fait croire que je dois mériter ton amour. Je ne suis pas venu pour mériter quoi que ce soit. Je suis venu simplement pour être avec toi. Je viens me reposer en toi, dans ta bonté qui ne change pas, dans ton regard qui me connaît et qui pourtant m'accueille, dans tes bras qui ne reculent pas devant ma fragilité. En ce moment, Seigneur, je n'ai pas de hâte, pas de plan. Je ne veux pas t'impressionner avec de belles paroles. Je veux juste être vrai. Aujourd'hui, je te remercie même pour ce qui a fait mal, pour ce qui m'a enseigné sans demander la permission, pour ce qui m'a fait grandir, même quand j'aurais préféré fuir. Car je le sais, tu ne gaspilles aucune douleur, tu ne laisses aucune larme sans valeur, tu ne méprises même pas un soupir fatigué. Tout en toi a un but, tout en toi est entouré de soins. Et c'est pourquoi, même après une journée pleine, je me prosterne maintenant devant ton trône. Non pour demander, mais pour te louer. Car tu es Dieu, même quand je ne comprends pas. Tu es fidèle, même quand je faillis. Tu es constant, même quand tout change. Et cela me suffit. Je sais qu'il y a encore beaucoup de choses non résolues en moi. Des sujets inachevés, des décisions repoussées, des peurs enfermées dans des boîtes que j'évite d'ouvrir. Mais rien de tout cela ne m'empêche d'être ici. Car tu n'attends pas que je sois prêt pour m'aimer. Tu m'aimes même au milieu du processus. Et cela me bouleverse, cela me brise, cela me transforme. Aujourd'hui, Père, je te remercie pour tes soins. Dans les petites choses que je remarque à peine, dans les rencontres qui semblent fortuites, dans les délivrances dont je ne saurais jamais l'existence, dans la force reçue sans savoir d'où elle venait, dans la paix qui a jailli en moi alors que tout criait autour. Merci Seigneur, de prendre soin de moi-même lorsque je ne le voyais pas. Merci de m'avoir protégé au milieu du chaos, de m'avoir conduit jusqu'ici, et de m'accueillir maintenant comme un père accueille un fils fatigué, avec tendresse et les bras ouverts. Je te remets ce jour, avec tout ce que j'ai vécu, et tout ce que je n'ai pas su vivre, avec tout ce que j'ai bien fait, et tout ce que je dois encore apprendre, avec chaque parole que j'ai prononcée, et chaque pensée restée enfouie dans mon cœur. Reçois, Seigneur, mon offrande, comme un parfum doux qui s'élève des cendres, comme un chant murmuré dans l'obscurité, comme une larme sincère qui coule quand personne ne regarde. Reçois, car c'est tout ce que j'ai à offrir maintenant.
Que cette prière soit le premier pas d'une plongée plus profonde dans ta présence. Que je ne sois pas distrait par l'apparence de la dévotion, mais que je me livre à l'essence de la foi. Oui, Seigneur, je ne veux pas simplement une nuit de plus. Je veux que cette nuit soit un moment de retrouvailles, de reconnexion, d'abandon sincère. Que lorsque je fermerai les yeux, je ne m'éloigne pas de toi, mais que je me rapproche encore davantage. Que le sommeil ne soit pas oubli, mais offrande. Que le repos du corps apporte aussi le repos de l'âme. Et si demain est ta volonté pour que j'ouvre à nouveau les yeux, que ce soit avec un cœur encore plus reconnaissant, encore plus façonné, encore plus à toi. Mais maintenant, en ce temps où la nuit m'enveloppe et où ta présence m'embrasse, je veux simplement me reposer en toi. Amen, Seigneur mon Dieu. Après t'avoir remercié pour la journée que j'ai vécue, je reste ici, dans ce lieu sacré de ta présence, mais maintenant avec un cœur plus dépouillé, plus vulnérable et profondément conscient de qui je suis devant toi. Ce n'est pas simplement une prière aux mots bien tournés, c'est un cri retenu, un murmure de l'esprit qui implore la miséricorde. Car avant d'allonger mon corps, je dois te remettre ce qui pèse le plus lourd, les fautes que j'ai commises, les intentions déformées, les pensées qui ne correspondent pas à la foi que je professe. Oui, Seigneur, c'est une prière de confession, non pour t'informer de ce que tu sais déjà, mais pour me libérer de l'illusion que je pourrais te cacher quoi que ce soit. Comme il est écrit, il n'y a aucune créature qui soit cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Hébreux chapitre 4, verset 13. Alors, je ne fuis plus, je ne maquille pas, je ne nie pas, je ne cherche pas d'excuses. Je me rends comme un fils qui sait qu'il a fauté, mais qui trouve malgré tout les bras du Père grands ouverts. Et c'est ainsi que je viens, avec les yeux embués, l'âme nouée, les genoux fléchis, non seulement physiquement, mais aussi spirituellement. Pardonne-moi, Seigneur, pour les paroles qui ont blessé, pour les silences qui furent à des omissions, pour les actes dictés par l'orgueil ou l'impatience. Pardonne-moi pour les fois où j'ai agi par impulsion et laissé ton esprit attendre à la porte de mon discernement. Pardonne-moi d'avoir poursuivi ma propre volonté, d'avoir fait des choix qui m'éloignaient de toi, tout en sachant ce qui était juste. Je ne suis pas ici pour théâtraliser la culpabilité, mais pour assumer mes responsabilités. Car il n'y a de guérison qu'à travers la vérité, et il n'y a de liberté qu'à la lumière. Ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. 1 Jean chapitre 1, verset 9. C'est avec cette espérance que je prie, car si cela dépendait de moi, je n'aurais jamais accès à ton pardon. Mais ta fidélité ne repose pas sur ma perfection, elle repose sur ton amour, et cela m'émeut profondément, car plus je te connais, plus je réalise combien j'ai besoin de toi. Combien de fois, Seigneur, ai-je traversé la journée en feignant la force, en accumulant du bruit dans mes pensées, en transformant mon cœur en coffre-fort de secrets non réglés. Combien de fois ai-je péché, non par action seulement, mais par désir, par intention, par pensée silencieuse. Combien de fois ai-je été dur envers les autres, mais indulgent envers mes propres écarts. Combien de fois ai-je jugé froidement ce que, en moi-même, j'ai traité avec clémence. Et c'est pourquoi, aujourd'hui, je crie à ta miséricorde véritable, non celle qui couvre simplement, mais celle qui transforme. Seigneur, pardonne-moi pour ma distraction spirituelle, pour toutes les fois où j'ai recherché tes bénédictions, mais négligé ta présence, pour toutes les fois où je t'ai traité comme une ressource et non comme un père, pour toutes les fois où j'ai prié par obligation et non par amour. Reçois mon repentir, Seigneur. Pas comme un rite nocturne, mais comme un cri jailli des entrailles de l'âme. Je ne veux plus vivre dans l'apparence de la foi. Je veux t'appartenir réellement, entièrement, sincèrement, transformé. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, versets 23 et 24.
Car toi seul, Seigneur, connais les couloirs les plus secrets de mon âme. Toi seul sais où les blessures sont devenues des murailles, où les péchés se sont déguisés en habitudes, où les peurs ont mis le masque de la logique. Va dans ces lieux. Va là où moi-même je n'ose poser le pied, et fais briller ta lumière. Brûle ce qui ne t'appartient pas. Lave ce qui est encore impur. Renverse les forteresses de l'orgueil. Détruis les idoles que j'ai dressées en moi. Mes rêves égocentriques, mes désirs jamais remis en question. Mes vanités camouflées derrière de bonnes intentions. Aujourd'hui, je confesse, Seigneur, que j'ai désespérément besoin de toi. Non seulement pour être sauvé, mais pour être restauré. Non seulement pour être accueilli, mais pour être façonné. Non seulement pour être écouté, mais pour être corrigé. Car être à toi, ce n'est pas seulement être aimé, c'est être transformé par ta présence. Père, pardonne-moi les racines d'amertume que j'ai nourries en silence, les jalousies cachées sous le voile du mécontentement, l'orgueil dissimulé derrière un faux zèle, la peur de faire confiance qui m'a poussé à vouloir tout contrôler, les rancunes conservées comme des boucliers, le plaisir d'avoir raison, même quand j'ai blessé pour cela. Pardonne-moi les prières non dites, les personnes que j'ai ignorées, le bien que j'ai omis de faire, les petits écarts que j'ai crus insignifiants. Pardonne-moi d'avoir tenté de résoudre le spirituel par des moyens humains, d'avoir traité le péché comme un détail, au lieu de le reconnaître comme une distance entre nous. Et maintenant, Seigneur, lave-moi, non avec de l'eau seulement, mais avec ton sang. Comme il est écrit, « Venez et discutons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. » Ésaïe chapitre 1, verset 18. Je crois en cette promesse, non parce que je la mérite, mais parce que ton Fils est mort pour l'accomplir. Et c'est pour cela que j'ose confesser, car la croix est plus grande que mon péché, et ton amour est plus profond que ma honte. Seigneur, ne me laisse pas sortir de cette prière comme j'y suis entré. Enlève de moi tout faux soulagement qui nie la transformation. Rends-moi la joie de ton salut, et soutiens-moi par un esprit bien disposé. Psaume 51, verset 12. Que cette confession devienne libération, que ce repentir devienne renouveau, que la culpabilité ne m'étouffe plus, car désormais elle est remise à celui qui peut racheter. Oui, Seigneur, je te remets tout, ce que j'ai fait, ce que je n'ai pas fait, ce que j'ai pensé, ce que j'ai toléré. Et en échange, je reçois ta paix, non parce que je suis bon, mais parce que toi, tu l'es. Que cette nuit me trouve léger, non par absence de faute, mais par certitude du pardon. Et que dans mon sommeil, mon cœur batte en paix avec le tien. Car là où il y a repentir sincère, il y a restauration. Et là où il y a confession honnête, le ciel s'incline. Merci Seigneur, de m'avoir écouté, de m'avoir accueilli, de ne pas me traiter selon mes fautes, mais selon l'abondance de ta grâce. Psaume 103, verset 10. Que ton esprit continue de me guider, afin que demain, je vive avec plus de vigilance, plus de vérité et plus de dépendance envers toi. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette troisième veille de l'âme, je demeure ici, non plus pour confesser ce que j'ai fait, ni seulement pour me souvenir de ce que j'ai reçu, mais maintenant, humblement, pour te demander avec un cœur livré, demander avec la révérence de celui qui sait. Tu es mon abri sûr. Tu es mon secours toujours présent dans la détresse. Tu es celui qui ne dort jamais. Et c'est pourquoi, Seigneur, avant que mes yeux ne se ferment, avant que le sommeil ne m'emporte sur les sentiers du silence nocturne, je te demande, garde-moi, protège-moi, couvre-moi de tes ailes. Comme le dit ta parole, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91, verset 1. C'est ce que je désire en cette nuit, me reposer à ton ombre et dormir sous l'abri de ta fidélité. Car ce corps qui repose maintenant porte en lui un cœur qui bat encore. Et ce cœur, Seigneur, a besoin de paix. Il y a tant de choses que je ne contrôle pas,
tant de menaces invisibles, tant de dangers que je ne perçois pas. Mais rien de cela ne t'échappe. Tu vois ce que mes yeux ne perçoivent pas. Tu sondes ce que je n'imagine même pas. Tu gardes mon départ et mon arrivée. Psaume 121, verset 8. Alors, avec la confiance d'un enfant qui sait en qui il a cru, je te demande, place tes anges autour de ma maison. Visite chaque pièce de mon foyer avec ton esprit de paix. Scelle les portes avec ta présence. Purifie l'atmosphère. Éloigne toute lourdeur, toute agitation spirituelle, tout bruit qui tente de rester même après la fin du jour. Visite, Seigneur, mon lit. Qu'il soit un lieu de repos et non d'insomnie. Qu'il soit un autel d'abandon et non une scène d'angoisse. Et que, lorsque je me couche, je ressente davantage ta présence que le poids de l'oreiller. Garde mes pensées, Père, car même quand les yeux se ferment, l'esprit continue de courir. Mais ce soir, je te demande, interromps ce cycle. Fais taire ce qui ne vient pas de toi. Éteins les voix intérieures qui cherchent à voler mon repos. Apaise ce qui est agité. Ordonne ce qui est dispersé. Ramène l'ordre dans mon âme. Tu es le Dieu qui a créé l'univers dans un ordre parfait. Alors je sais que tu peux aussi ordonner mon intérieur. Tu es le prince de la paix. Alors je sais que tu peux apaiser mon esprit. Tu es le bon berger. Alors je sais que je peux me reposer, car tu veilles sur moi. Seigneur, protège mon cœur cette nuit. Éloigne de moi les cauchemars, les angoisses nocturnes, les oppressions invisibles qui tentent de s'approcher dans l'obscurité. Que rien ne pénètre l'atmosphère de ma chambre sans ta permission. Que toute tentative de l'ennemi soit anéantie avant même de se former. Que ton nom, puissant et éternel, soit un bouclier autour de moi. Ta parole dit, je me couche, et aussitôt je m'endors en paix. Car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. C'est sur cela que je m'appuie maintenant, sur la sécurité qui vient de toi, et non des verrous des portes. Sur la paix qui vient d'en haut, et non du silence extérieur. Sur le repos né de ta fidélité, et non des promesses du monde. Seigneur, je te demande aussi pour ceux que j'aime. Visite ma famille maintenant. Où qu'ils soient, couvre-les de ton manteau. Protège chaque âme par ta vigilance, qui ne sommeille jamais. Place tes anges autour de chaque lit, autour de chaque cœur qui se couche avec une inquiétude. S'il y a parmi les miens quelqu'un qui se couche ce soir avec une douleur, avec une peur, avec une tristesse, avec un manque, avec une culpabilité, que ton Saint-Esprit soit consolation, soit guérison, soit étreinte. Visite les foyers de mes bien-aimés, Seigneur, même ceux qui sont éloignés, même ceux qui ignorent que je prie pour eux, qu'ils ressentent une paix inexplicable en s'endormant, une légèreté qui ne viendra pas de l'oreiller, mais de ta présence reposant sur eux. Je te présente, Père, chaque fils, chaque fille, chaque ami, chaque frère. Prends soin. Veille sur nous comme un père veille sur ses petits-enfants. Pendant que nous dormons, agis. Pendant que nous nous reposons, travaille. Seigneur, je sais qu'il existe des ennemis invisibles, des forces qui cherchent à nous épuiser de l'intérieur, qui se nourrissent de notre fatigue et de notre distraction. Mais je crois, celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Première épître de Jean, chapitre 4, verset 4. Alors, cette nuit, je déclare, tout esprit de tourment, de peur, d'accusation, tout fardeau qui ne vient pas de toi, qu'il perde sa force maintenant. Tout cauchemar récurrent, toute agitation sans cause, toute insomnie inexplicable, qu'elle soit brisée maintenant par la puissance du nom de Jésus. Car le nom de Jésus est une tour forte. Le juste y accourt et s'y trouve en sécurité. Proverbe 18, verset 10. Et c'est ce nom que j'invoque maintenant. Jésus entre dans cette chambre. Jésus entre dans ce sommeil. Jésus entre dans les profondeurs de l'âme, là où toi seul peux aller, et protège. Seigneur, garde aussi les portes de mon âme. Ne permets pas que des pensées mensongères entrent pendant mon sommeil. Ne laisse pas les semences de la peur être plantées dans mon inconscient. Protège mon esprit, garde mes émotions et fortifie mon âme. Que cette nuit soit aussi une guérison,
Guérison de la fatigue accumulée. Guérison des douleurs qui font encore mal. Guérison des souvenirs qui saignent encore. Que pendant le sommeil, ton esprit me visite et accomplisse en moi ce que je ne sais même pas que j'ai besoin. Seigneur, que mes rêves soient purs, qu'il n'y ait ni ombre, ni contamination, ni piège de l'ennemi. Et si je dois rêver, que je te voie, que je te sente, que je t'entende. Et si tu le veux, que je t'adore même en rêve. Car je veux que tout en moi t'appartienne, même ce que je ne contrôle pas. Et enfin, Seigneur, protège aussi le jour de demain. Avant même qu'il ne naisse, je te le remets déjà. Je te le consacre déjà. Je déclare déjà qu'il sera à toi. Car je sais que si je dors protégé, je me lèverai en paix. Et celui qui commence la nuit dans tes bras, commencera le nouveau jour, les pieds ancrés dans la foi. Merci de m'écouter. Merci d'être là. Même dans l'obscurité, ta lumière m'entoure. Même dans le silence, ton amour me berce. Même dans le repos, ta protection ne cesse jamais. C'est pourquoi, cette nuit, je me couche en toi et je dors en paix. Amen. Seigneur mon Dieu, la nuit avance encore et le monde semble reposer dans le silence. Mais en moi, certaines choses restent en mouvement. Ce ne sont pas des bruits d'agitation, mais des pulsations profondes de foi, d'attente, d'espérance. Et c'est avec ce cœur éveillé en toi que je poursuis cette prière, toujours à genoux devant ta présence, toujours avec mon âme livrée à tes soins, mais désormais avec les yeux de la foi tournés au-delà de la nuit. Car même si ce jour s'est achevé dans la douleur, avec des combats non résolus, avec des fardeaux pas totalement soulagés, je continue de croire. Je crois, non par volonté propre, mais parce que ta présence soutient ma foi. La vérité, Seigneur, c'est que les jours ne sont pas toujours faciles. Il y a des moments où la vie nous secoue, où les vents soufflent à contre-courant, où les vagues paraissent trop hautes. Mais même dans les nuits les plus noires, il reste une certitude qui refuse de s'éteindre. Tu demeures. Tu ne m'as pas quitté, même quand tout semblait s'effondrer. Tu ne m'as pas abandonné, même lorsque ma foi a vacillé. Tu n'as pas reculé, même quand j'ai voulu fuir. Tu es resté. Et parce que tu es resté, moi aussi, je reste. Comme le dit ta parole, mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains chapitre 8, verset 37. Non pas parce que tout est déjà résolu, mais parce que ton amour me garantit que la fin sera bonne. Même si le présent est difficile, même si la nuit est longue, même si le cœur pleure en silence. Seigneur, il y a des jours où la fatigue de l'âme est plus grande que celle du corps. Des jours où les questions restent sans réponse, où les pourquoi s'accumulent comme des pierres sur les épaules. Mais malgré cela, mon âme refuse de renoncer, car j'ai été créé pour croire. J'ai été appelé à marcher par la foi et non selon les circonstances. Comme l'Écriture le dit, car nous marchons par la foi et non par la vue. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 5, verset 7. Et c'est ainsi que je veux vivre, même quand je ne vois pas, croire. Même quand je ne comprends pas, faire confiance. Même quand ça fait mal, rester fidèle. Ne me laisse pas, Seigneur, mesurer ton amour à ma douleur, ni ta fidélité à mes bons jours. Aide-moi à me souvenir que tu es présent aussi dans la tempête, que tu es le même Dieu qui apaise la mer, mais aussi celui qui m'apprend à marcher sur les eaux. Tu n'as pas promis l'absence d'épreuves, mais tu as promis ta présence constante. Tu as dit, dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, moi j'ai vaincu le monde. Jean chapitre 16, verset 33. Et si tu as vaincu, alors moi aussi je peux vaincre, pas par mes forces, mais parce que je suis en toi. Seigneur, je ne veux pas d'une foi fragile. Je ne veux pas croire seulement quand tout va bien. Je veux apprendre à t'adorer même avec des larmes dans les yeux, à t'exalter même dans la vallée de l'ombre, à te servir sans applaudissement, sans garantie, sans explication. Tu es Dieu, et ton amour pour moi est plus grand que toute souffrance. Aide-moi à m'en souvenir quand la peur tente de m'éteindre, quand les nouvelles sont mauvaises, quand les diagnostics sont difficiles, quand les portes se ferment.
Aide-moi à me rappeler que ton amour ne faillit jamais, qu'il est comme une muraille autour de moi, que rien ne peut me séparer de cet amour, ni la mort, ni la vie, ni le présent, ni l'avenir, ni les anges, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, rien. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Et c'est pourquoi, même face à la douleur, je refuse de perdre l'espérance. Car mon espérance ne repose pas sur les circonstances, mais sur toi. Et toi, tu es éternel, inébranlable, fidèle. Seigneur, si aujourd'hui j'ai pleuré, que ta main ait essuyé mes larmes. Si je me suis senti seul, que ta présence m'ait entouré, même si je ne l'ai pas perçu. Si j'ai eu peur de l'avenir, que maintenant je te remette tous mes « et si ». Je ne veux pas m'endormir avec le poids du doute. Je veux reposer avec la légèreté de la confiance. Car tu es le Dieu d'aujourd'hui, mais aussi de demain. Et même si je ne sais pas ce que le nouveau jour me réserve, je sais qui sera là. Tu seras avec moi. Et cela suffit. Tu es déjà là-bas, m'attendant avec ta bonté. Tu as déjà préparé ce que je n'ai pas encore vu. Tu connais déjà les dangers que je ne prévois pas, les bénédictions que je n'ai même pas osé demander, les réponses qui viendront au moment parfait. Comme il est écrit, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et une espérance. » Jérémie chapitre 29, verset 11. Et c'est là que repose mon espérance. Seigneur, quoi que demain apporte, je te demande, prépare-moi, fortifie ma foi, purifie mes intentions, renouvelle mes forces, apprends-moi à moins compter sur moi et davantage sur toi. Que ma première réaction face au défi ne soit pas la peur, mais la foi. Que ma réponse face à la pression du monde soit la prière et non le désespoir. Que mon esprit se nourrisse de ta parole et non du chaos qui m'entoure. Fais de moi, Seigneur, un homme ou une femme d'espérance, non d'un optimisme vide, mais de cette espérance qui est l'encre de l'âme, qui résiste à la tempête, qui tient même quand tout vacille. Hébreux chapitre 6, verset 19. Je sais que les pleurs peuvent durer toute une nuit, mais la joie vient le matin. Psaume chapitre 30, verset 5. Alors, même si cette nuit a été difficile, même si cette journée a été longue, même si les réponses ne sont pas encore venues, je m'endors avec espérance, car je sais en qui j'ai cru. Et je sais que demain, même inconnu, est déjà entre tes mains. Merci Seigneur, car même dans mes afflictions, tu es avec moi. Et même quand je ne te vois pas, je peux te sentir. Merci de ne pas avoir abandonné mon histoire. Merci de continuer à me façonner même quand je résiste. Merci d'utiliser même mes douleurs pour me rendre plus semblable à toi. Et si demain j'ouvre les yeux, que je vois avec des yeux plus spirituels, que je marche avec plus de foi, que je parle avec plus de grâce, que j'aime avec plus de force. Car vivre, Seigneur, ce n'est pas simplement survivre. C'est te représenter en toutes choses. C'est être le reflet de ton amour. Que cela soit ma prière finale cette nuit. Aide-moi à dormir en paix, croyant que ton amour ne faillit jamais et que ta fidélité m'atteindra encore une fois quand le soleil se lèvera. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit repose pleinement sur la terre, maintenant que le silence s'étend dans chaque rue, à chaque fenêtre, et que même les pensées commencent à se taire une à une, me voici, une fois de plus devant toi, une fois de plus avec le cœur exposé, livré, abandonné. J'arrive à la fin de cette prière, Seigneur, non pas comme quelqu'un qui termine quelque chose, mais comme un enfant qui repose sur les genoux du Père après une journée entière vécue. Non pas comme quelqu'un qui accomplit un devoir, mais comme quelqu'un qui se reconnecte au sens le plus profond de l'existence. Parce que tout ce que je suis, tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, tout ce que j'ai pensé, dit, décidé, ressenti, rien n'a de sens en dehors de toi. Et c'est pourquoi je clôt cette veille de l'âme avec gratitude. Une gratitude qui ne dépend pas des circonstances, qui ne naît pas uniquement des victoires ou des bonnes nouvelles, mais qui jaillit du fond d'un cœur qui reconnaît « Tu es avec moi ». Et cela suffit. Merci Seigneur pour cette journée qui s'est écoulée, pour tout ce qu'elle m'a enseigné, même sans parole, pour les joies qui ont souri avec moi
et même pour les douleurs qui m'ont rendu plus dépendant de toi. Merci pour les personnes qui ont croisé mon chemin, pour les conversations qui m'ont touché, pour les silences qui m'ont instruit, pour les moments où je savais exactement quoi faire, et pour ceux où j'ai dû faire confiance sans comprendre. Merci pour ton soin dans les moindres détails, pour la protection que je n'ai même pas remarquée, pour la consolation venue sous forme d'une étreinte, pour la provision venue d'un endroit inattendu, pour la force apparue alors que je n'avais plus rien. Tu es bon, Seigneur. Tu es bon même quand je ne vois pas. Tu es bon même quand je ne comprends pas. Tu es bon, et cela ne change jamais. Et c'est pourquoi maintenant, après tout ce que j'ai dit, confessé, imploré, supplié, je viens consacrer cette journée, consacrer tout ce qu'elle contient, les sommets et les creux, les victoires et les échecs, les sourires et les soupirs. Tout est à toi, Seigneur. Je ne veux rien garder qui ne te glorifie pas. Je ne veux pas finir la journée avec des poids accumulés. Je veux que cette fin soit vraie, complète, profonde. Alors voici, prends cette journée et fais-en ton œuvre. Prends les conversations, les rencontres, les pensées qui m'ont habité. Purifie ce qui doit l'être. Sanctifie ce qui doit rester. Efface ce qui ne t'honore pas. Et grave en mon esprit ce qui vient de toi. Seigneur, je te consacre aussi mon cœur, ce que cette journée a révélé en moi, les émotions qui sont remontées, les sentiments qui m'ont dominé par moments, les désirs que je dois encore aligner à ta volonté. Je ne veux pas finir cette journée comme je l'ai commencée. Je ne veux pas simplement m'allonger et dormir. Je veux être transformé, car te chercher la nuit n'est pas un rituel. C'est un abandon, c'est une décision, c'est un autel élevé dans l'obscurité pour dire que ma foi ne dépend pas de la lumière du jour. Alors change ce qui doit être changé en moi, façonne-moi Seigneur, brise-moi là où je suis encore rigide, élargis-moi là où je suis encore limité, guéris-moi là où je suis encore blessé, libère-moi là où je suis encore prisonnier de moi-même. Je me consacre entièrement, non seulement ce que je montre, mais aussi ce que je cache. Non seulement ce que j'aime en moi, mais aussi ce qui me fait encore honte. Non seulement les dons, mais aussi les faiblesses. Tout est à toi. Je suis à toi, entièrement. Et en consacrant cette journée, je consacre aussi ce qui est à venir. Car mon lendemain commence ici, dans ce moment de reddition nocturne. Chaque nouveau lever du jour commence par un repos en toi. C'est pourquoi, Seigneur, avant de fermer les yeux, avant que le sommeil n'emporte mon corps dans le repos, avant que le monde ne tombe dans un silence total, je déclare avec foi et confiance, tu es mon Dieu, tu es mon Seigneur, tu es mon rocher solide. Et même si je marche dans des vallées, même si les vents soufflent fort, même si le monde autour de moi crie la peur, je resterai en paix. Car celui qui t'a n'est jamais seul, et celui qui te connaît ne sera plus jamais le même. Seigneur, je te consacre aussi mes rêves, les rêves de la nuit et les rêves de l'âme. Qu'ils passent tous par ton filtre, que ceux qui ne viennent pas de toi soient oubliés, et que ceux qui viennent de toi soient affermis, approfondis, activés. Apprends-moi à rêver selon ton cœur, non pas avec des grandeurs vides, mais avec des desseins éternels. Seigneur, merci de ne pas abandonner. Même quand j'oublie de prier, même quand ma foi chancelle, même quand ma chair parle plus fort, tu restes à mes côtés, ta fidélité est ma sécurité, ta grâce est mon nouveau départ, ta présence est mon trésor le plus précieux. Et maintenant, dans ce moment final, avec les yeux mouillés et l'âme apaisée, je déclare, je te fais confiance. Je te fais confiance même sans voir. Je te fais confiance même sans comprendre. Je te fais confiance même quand l'attente fait mal. Car ton amour bannit toute crainte. Première lettre de Jean, chapitre 4, verset 18. Et cet amour est mon ancre. C'est ce qui me retient lorsque tout vacille autour. C'est ce qui me garde entier lorsque mon âme veut se briser. C'est pourquoi je termine cette prière non par un point final, mais par une alliance renouvelée. Celle que demain, à l'ouverture de mes yeux, je te chercherai de nouveau, je t'aimerai de nouveau, je te choisirai de nouveau, car tout en moi t'appartient. Amen.
Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié, m'être repenti, avoir fait confiance et consacré ma vie, je reste ici. Mais maintenant, ce n'est plus pour moi. Aujourd'hui, en ce moment de silence où la nuit enveloppe tout, je plie les genoux pour les autres. Pour ceux dont la voix s'est tue, pour ceux dont les yeux se sont fermés dans la douleur, pour ceux qui ne savent peut-être même pas comment prier, mais qui ont besoin d'être rappelés devant ton trône de grâce. Seigneur, le monde est blessé. Il y a des gens qui ne peuvent pas dormir à cause de la douleur physique ou de la douleur dans l'âme. Des cœurs qui saignent en silence, des vies qui ont perdu leur direction, des personnes prisonnières de liens qu'elles ne peuvent pas rompre. Et je viens maintenant, comme intercesseur, intercéder pour eux, car la prière ne connaît pas de distance. Elle atteint ce que mes bras ne peuvent toucher. Elle touche ce que mes yeux ne voient pas. Elle entre là où je ne pourrai jamais aller. Et c'est pourquoi, Seigneur, je prie. Je prie pour les malades, ceux qui ce soir se coucheront sur un lit d'hôpital, branchés à des tubes, des machines, face à des diagnostics sévères, ou ceux qui sont chez eux, essayant de se reposer entre les médicaments et l'angoisse. Seigneur, touche chacun d'eux maintenant. Tu es le médecin des médecins. Tu touchais les malades et ils se levaient. Ta parole guérissait. Ta présence restaurait. Visite, Seigneur, le lit de ceux qui souffrent. Pose ta main de miséricorde. Apporte la guérison là où c'est encore possible. Et là où le corps ne peut plus être guéri, apporte la guérison de l'âme, le réconfort, la dignité, la paix. Je prie pour ceux qui souffrent de maladies invisibles, dépression, anxiété, épuisement. Seigneur, qu'il est dur de vivre enfermé en soi-même. Qu'elle est cruelle, cette obscurité intérieure que personne ne voit. Mais toi, tu vois. Tu connais les couloirs sombres de l'esprit. Tu sondes les abîmes où la personne elle-même n'ose entrer. Souffle la vie là où il y a le vide. Souffle le courage là où il y a la fatigue. Souffle l'espérance là où il y a le désespoir. Je prie pour les endeuillés, Seigneur. Ceux qui ce soir dorment dans des lits devenus trop froids, parce qu'une étreinte n'est plus là. Pour ce père qui pleure son fils, cette épouse qui pleure son mari, ce jeune qui a perdu un être cher trop tôt. Seigneur, personne ne comprend la douleur du deuil comme toi, car toi aussi, tu as pleuré devant un tombeau. Jean chapitre 11, verset 35. Tu sais ce que c'est que de ressentir le manque, même en étant éternel. Tu sais ce que c'est qu'aimer quelqu'un qui est parti. Alors console, apaise les cœurs, sois le baume sur les plaies qui brûlent encore, sois la présence là où il y a l'absence, sois les bras là où il y a le vide. Je prie aussi, Père, pour les solitaires, pas seulement physiquement, mais émotionnellement, ceux qui n'ont personne avec qui partager la vie, ni les joies, ni les peines. Que ton esprit soit leur compagnie, que ton amour les entoure comme un manteau doux, qu'ils trouvent un sens au sein de leur solitude, qu'ils découvrent un but même dans le silence prolongé, qu'ils sachent que, même si personne ne les voit, toi, tu les vois. Seigneur, je prie pour les prisonniers, ceux enfermés derrière des barreaux visibles et ceux captifs dans des prisons invisibles, ceux dans des cellules froides, oubliés de beaucoup, mais pas de toi, ceux qui ont fauté, mais qui peuvent encore être atteints, qui peuvent encore être restaurés, qui ont une âme qui peut être rachetée. Touche-les, Seigneur, à travers ces murs. Fais entrer ta lumière dans les prisons. Entre dans chaque cellule comme la lumière entre dans une caverne. Qu'il y ait conversion, qu'il y ait repentance, qu'il y ait rédemption. Et aussi pour ceux qui sont esclaves de dépendance, drogue, alcool, pornographie, orgueil, vanité, colère, comparaison. Seigneur, libère. Brise les chaînes que le monde normalise. Romps les liens que l'ennemi a tissés dans le secret. Apporte la liberté, Jésus. Toi qui es venu pour libérer les captifs et renvoyer libres les opprimés. Luc chapitre 4, verset 18. Fais-le encore cette nuit. Je prie pour les familles brisées, pour les couples qui dorment dans des pièces séparées, pour les enfants qui ne regardent plus leurs parents dans les yeux, pour les foyers où la paix est devenue un souvenir lointain. Entre dans ces maisons, Seigneur. Reconstruis les murs abattus. Ramène le pardon,
l'honneur, l'amour. Je prie pour les enfants qui s'endorment le ventre vide, pour ceux qui n'ont pas de lit, pour ceux qui vivent dans les rues, les foyers, les camps de réfugiés. Le monde leur tourne le dos, mais toi, non. Tu es le Dieu qui voit, celui qui recueille chaque larme, celui qui connaît chaque nom. Utilise des gens, Seigneur. Lève des intercesseurs, des missionnaires, des donateurs, des bénévoles. Fais de nous des canaux de ta compassion. Je prie pour les leaders spirituels, ceux qui sont fatigués de servir, ceux qui pleurent en silence dans les coulisses de la foi, ceux qui prient pour tant d'autres, mais qui aujourd'hui ont besoin d'être soutenus. Renouvelle les pasteurs, les leaders, les ministres, les anonymes qui tiennent les églises avec amour. Apporte du soulagement, apporte du renouveau, apporte la vérité. Seigneur, je prie surtout pour ceux qui ne te connaissent pas encore, ceux qui marchent sans direction, ceux qui cherchent des réponses dans des chemins vides, ceux qui n'ont jamais entendu ton nom avec vérité, ou ceux qui se sont éloignés, blessés par une fausse image de ton amour. Atteins-les, Père, sauve-les, révèle-toi, montre-leur qu'il n'est pas trop tard, qu'aucune vie n'est allée trop loin pour ta grâce, que le Saint-Esprit touche des cœurs en cette nuit, qu'il y ait des conversions silencieuses dans les chambres, les voitures, les ruelles, que quelqu'un sente maintenant qu'on intercède pour lui et qu'il revienne en courant vers tes bras. Comme le dit ta parole, le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse, mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais que tous arrivent à la repentance. Deuxième épître de Pierre, chapitre 3, verset 9. Alors sauve, Seigneur, appelle-les par leur nom, attire-les avec des cordes d'amour, que le salut fleurisse là où le péché a détruit. Et enfin, je prie pour tous ceux qui sont éveillés maintenant, en ce moment précis, ceux qui travaillent, qui veillent, qui pleurent, qui attendent. Seigneur, touche-les, entre dans les gardes de nuit, dans les services, les hôpitaux, les chambres solitaires, dans les ruelles, les hôtels, les champs, les routes. Que cette nuit soit une nuit de visitation. Une nuit où ton esprit parcourt les maisons, les hôpitaux, les rues, et là où quelqu'un crie en secret, qu'il soit entendu. Là où quelqu'un est désespéré, qu'il trouve la paix. Là où quelqu'un est au bord d'abandonner, qu'il trouve la vie. Car tu es le Dieu qui voit, tu es le Dieu qui entend, tu es le Dieu qui agit. Et cette nuit, je prie au nom de Jésus, avec un cœur déchiré en intercession, et la certitude que rien n'a été en vain. Reçois ce cri, Seigneur, et transforme-le en réponse. Amen. Seigneur mon Dieu, en arrivant à la 7e veille de cette prière, mon cœur ne demande plus, ne confesse plus, ne se justifie plus, ne porte plus de fardeau, ni ne supplie dans le désespoir. Désormais, il ne fait que contempler et louer. Oui, Seigneur, la prière de cette nuit se termine là où tout aurait dû commencer, dans l'adoration. Car après t'avoir tant cherché, après m'être tant déversé, après m'être tant offert, mon âme te reconnaît, pas seulement avec mes lèvres, mais du plus profond de mon être. Tu es digne, Seigneur, digne de toute louange, digne de tout honneur, digne de toute adoration que mes pensées, mes gestes et mes paroles peuvent t'offrir. Et c'est pourquoi, dans cet instant silencieux, où la nuit recouvre la terre de son manteau de quiétude, j'élève un autel de louange, un autel sans mur, un autel construit avec des mots sincères, avec des souvenirs de ce que j'ai vécu aujourd'hui, avec les beautés que je n'ai peut-être même pas remarquées pendant la journée, mais qui maintenant devant toi prennent une nouvelle lumière. Merci, Seigneur, pour chaque détail, pour les grandes choses qui ont retenu mon attention, mais aussi pour les petites, passées inaperçues à cause de mon regard trop pressé. Merci pour les miracles discrets, les délivrances silencieuses, les réponses non proclamées à voix haute, mais arrivées comme une paix dans mon cœur. Merci Seigneur, pour tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, pour tout ce dont j'ai été épargné et pour tout ce que je n'ai pas compris, mais en quoi j'ai eu confiance. Tes voies sont plus élevées que les miennes. Ésaïe chapitre 55, verset 9. Et même lorsque mes pas n'atteignent pas tes desseins, ma louange atteint ton trône.
Aujourd'hui, Seigneur, j'ai vu tes soins dans des lieux que je ne perçois que maintenant, dans la table dressée, même si elle était simple, dans le corps fatigué mais fonctionnel, dans la parole amie, dans le silence respectueux, dans le petit geste qui a réchauffé l'âme. J'ai vu ton toucher dans la brise douce du matin, dans le ciel peint sans mon autorisation, dans les nuages flottant comme de la poésie au-dessus de ma routine. J'ai vu ta main dans un rire inattendu, dans une larme tombée avec intention, dans une étreinte qui m'a rappelé « Je ne suis pas seul, tu étais là, dans tout, dans la porte qui s'est ouverte, dans celle qui s'est refermée, dans le temps d'attente, dans l'interruption qui m'a enseigné, dans la personne croisée sur mon chemin, dans le mot qui a résonné dans mon cœur des heures après avoir été entendu. Tu étais là, Seigneur, même dans la douleur qui m'a rappelé que mon cœur est encore vivant. C'est pourquoi je te loue, car tu es le Dieu de l'extraordinaire, mais aussi du quotidien. Tu es le Dieu qui a ouvert la mer Rouge, mais aussi le Dieu qui m'a permis de respirer aujourd'hui sans que je ne le demande. Le Dieu qui a fait tomber les murailles de Jéricho, mais aussi celui qui m'a maintenu debout quand personne n'a vu ma bataille. Tu es le Dieu d'hier, d'aujourd'hui et de toujours, immuable, éternel, inébranlable. Et pourtant, tu te soucies de moi, de ma vie simple, de mes pas hésitants, de mes dilemmes ordinaires. Toi qui mesures l'univers avec la paume de ta main, tu connais aussi le nombre de cheveux sur ma tête. Luc chapitre 12, verset 7. Toi qui soutiens les galaxies, tu t'inclines aussi pour écouter ma prière. Et cela me fait t'aimer encore davantage. Seigneur, en cette nuit étoilée, en ce moment où toute la création repose sous un ciel que toi seul peins, je te loue, parce que ta puissance est visible même dans l'obscurité. La lune reflète encore ta gloire, les étoiles obéissent encore à ton rythme, la nuit murmure encore ton nom à ceux qui sont attentifs. Comme dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et aujourd'hui, moi aussi je déclare, je ne veux pas que seul le ciel t'adore. Je veux que mon âme s'unisse à la mélodie de la création. Je veux que chaque partie de mon être proclame « Tu es grand, Seigneur. Tu es bon. Tu es saint. Tu es tout. » Merci pour les arbres qui ont bougé aujourd'hui, même si je ne me suis pas arrêté pour les écouter. Merci pour les oiseaux qui ont chanté, même si je n'ai pas prêté attention. Merci pour le soleil qui a brillé à son heure, pour l'ombre qui a rafraîchi, pour la pluie qui a purifié l'air. Merci pour le coucher de soleil, même si je l'ai manqué, pris dans mes engagements. Car même sans être vu, tu as tout fait avec beauté. Tu es l'artiste qui ne répète jamais un coucher de soleil. Tu es le poète qui écrit dans les nuages des mots que seuls les amoureux savent lire. Tu es l'architecte de l'éternité, l'ingénieur du détail, le seigneur du temps et de l'espace, et pourtant le Père qui prend soin. Quel Dieu es-tu, Seigneur, qui me permet de dormir chaque nuit sous un ciel que tu as toi-même tendu, qui m'entoure d'un univers rempli de signes de ton amour, même quand mes yeux sont trop fatigués pour les remarquer. Et maintenant que les bruits du jour se sont tus, et que tout autour s'est apaisé, je peux te voir plus clairement. Non parce que tes signes n'étaient pas là auparavant, mais parce que, enfin, je me suis arrêté. Je te loue, Père, pour la création qui parle sans voix, pour la nature qui prêche sans parole, pour le ciel qui enseigne sans micro. Tout en toi respire la beauté, tout en toi porte un sens. Et c'est pourquoi, dans cette dernière prière de la nuit, avant que le sommeil ne m'enveloppe complètement, je t'adore. Pas pour ce que tu peux me donner, mais pour ce que tu es. Pas pour ce que j'attends, mais pour tout ce qui m'a déjà entouré aujourd'hui. Pas parce que je cherche une solution, mais parce qu'en toi, j'ai trouvé le sens. Que mon âme ne s'habitue jamais à ta gloire. Que mes yeux ne cessent jamais de s'émerveiller devant ta création. Que mon cœur ne cesse jamais de chanter, même en silence, la beauté de ton nom. Tu es le Dieu des montagnes et des vallées, des océans profonds et de la brise légère. Tu es le Seigneur qui gouverne le cosmos, mais qui marche aussi avec moi sur les trottoirs de la vie. Et c'est pourquoi je t'exalte maintenant, de tout mon être.
de tout mon cœur. Et je déclare, Saint, Saint, Saint est le Seigneur, toute la terre est remplie de sa gloire. Ésaïe chapitre 6 verset 3. Et aussi ma vie, aussi ma journée, aussi cette chambre, aussi cette nuit. Tu es ici, et parce que tu es là, tout est en paix. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit s'approfondit, que le silence couvre la terre comme un manteau sacré, et que mon âme repose en ta présence après t'avoir offert ma louange, je reste encore ici, à genoux, non pas seulement pour te remercier, ni seulement pour te contempler, mais pour te supplier avec audace, fortifie-moi, car le jour de demain approche, et avec lui viendront de nouveaux défis. Des choses que je ne connais pas encore, des décisions que je ne peux pas encore prévoir, des chemins qui exigeront peut-être plus de foi que je n'en ai maintenant. C'est pourquoi, Seigneur, avant même que le soleil ne se lève, avant même que les oiseaux ne chantent, avant même que j'ouvre les yeux sur le jour nouveau, je m'avance avec cette prière. Je viens comme quelqu'un qui a besoin de préparation. Je viens comme quelqu'un qui reconnaît, sans toi, je ne peux rien faire. Jean 15, 5. Fortifie-moi, ô Dieu. Fortifie mon esprit, car il sera mis à l'épreuve. Fortifie mon esprit, car il sera bombardé de pensées qui ne viennent pas de toi. Fortifie mon cœur, car il sera tenté de se refermer, de s'endurcir, de répondre par la peur au lieu de la foi. Donne-moi de la stabilité pour marcher sans chanceler. Donne-moi du courage pour affronter ce que je ne peux éviter. Donne-moi de la sagesse pour gérer les pressions et de la douceur pour ne pas perdre le contrôle. Tu connais les batailles qui m'attendent. Tu vois les coulisses du lendemain. Tu sais les conversations difficiles, les engagements exigeants, les émotions qui chercheront à m'affaiblir. Et c'est pourquoi je te demande, ne me laisse pas sortir demain de ta présence. Ne permets pas que je commence la journée en pilote automatique, mais que je me réveille avec la conscience que j'ai besoin d'être revêtu. Revêtu de force, revêtu de grâce, revêtu de l'armure spirituelle. Comme il est écrit, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Éphésiens 6, 11. Seigneur, je ne veux pas seulement résister, je veux avancer. Je veux vivre avec un but, non comme celui qui survit simplement à ses journées, mais comme celui qui les transforme par la foi. Rends-moi capable d'être un instrument de paix dans les environnements hostiles. Rends-moi capable d'être une voie de calme au milieu du chaos. Rends-moi capable d'être le sel et la lumière là où règnent ténèbres et confusion. Donne-moi du discernement, Seigneur. Le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas. Le discernement pour me taire quand il le faut et parler avec audace quand cela est nécessaire. Le discernement pour choisir le meilleur chemin, même lorsque le plus facile semble plus attrayant. Seigneur, fortifie ma foi, car ce qui m'attend ne sera pas toujours léger. Les jours ne viendront pas toujours avec des sourires, et malgré cela je veux croire. Je veux croire que tu es avec moi, que rien ne peut me séparer de ton amour, et que tout ce que je vivrai sera, d'une manière ou d'une autre, utilisé pour mon bien. Romains 8, 28. Ne me laisse pas être vaincu par la routine. Ne permets pas que je devienne insensible à tes promesses. Même dans la précipitation, que je prenne encore le temps de t'écouter. Même avec beaucoup de responsabilités, que je garde encore un espace pour te chercher. Même fatigué, que je te glorifie encore. Seigneur, le nouveau jour peut apporter des surprises, mais je ne veux pas que l'une d'elles me détourne de toi. Si l'on me félicite, que je ne m'enorgueillisse pas. Si l'on me critique, que je ne me ferme pas. Si l'on me méconnaît, que je ne maigrisse pas. Si l'on m'oublie, que je me rappelle que toi, tu ne m'oublies jamais. Rénove mes forces, Père. Comme le dit ta parole, mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leurs forces. Ils prennent le vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Ésaïe 40, 31. Je veux m'élever comme l'aigle. Je veux regarder la vie avec tes yeux. Je veux voler au-dessus des peurs, au-dessus des pressions, au-dessus des attentes humaines. Rénove-moi, restaure-moi, relève-moi, Seigneur. Fortifie aussi mon âme contre les attaques subtiles, contre les paroles dures qui cherchent à me décourager, contre les comparaisons qui veulent voler mon identité,
contre les tentations déguisées en opportunités, contre l'orgueil déguisé en confiance en soi. Donne-moi un cœur humble, mais pas fragile. Donne-moi de la douceur, mais pas de passivité. Donne-moi de la maîtrise de soi, mais pas de froideur. Que je sache être fort, sans cesser d'être tendre. Que je sache m'affirmer, sans perdre l'amour. Que je sache me positionner, sans perdre la compassion. Fortifie aussi mon espérance, car il y aura des moments où elle sera mise à l'épreuve. Il y aura des nouvelles qui chercheront à l'éteindre. Il y aura des retards qui chercheront à l'étouffer. Mais je te prie, que mon espérance soit fondée non sur ce que je vois, mais sur celui en qui je crois. Tu es le Dieu de l'impossible. Tu es le Dieu de l'inattendu. Tu es le Dieu qui fait jaillir l'eau dans le désert et ouvrir un chemin au milieu de la mer. Rien n'est hors de ta portée. Rien n'est trop grand pour tes mains. Rien n'est trop tard pour ton temps. C'est pourquoi, fortifie mon attente de ton agir. Fortifie ma patience. Fortifie ma foi en ce que je ne vois pas encore. Fortifie ma capacité à célébrer ce qui n'est pas encore arrivé, comme si c'était déjà réalité. Fortifie aussi mon amour, Seigneur, car le monde se refroidit, car les relations s'usent, car la course du quotidien tue la tendresse. Mais je te supplie, ne laisse pas mon cœur s'endurcir. Ne permets pas que je devienne indifférent, que je continue à croire en la valeur des personnes, que je continue à aimer avec sincérité, que je continue à offrir la grâce, comme je reçois ta grâce chaque matin. Enfin, Seigneur, je te demande de me rappeler d'où vient ma force, que lorsque le jour sera difficile, je me rappelle d'où j'ai tiré la force de prier aujourd'hui, que lorsque les larmes viendront, je me rappelle de ta consolation de cette nuit, que lorsque je me sentirai seul, je me rappelle de ta présence maintenant même, si réelle, si douce, si vivante. Je me livre au nouveau jour avec foi. Je ne sais pas ce qui m'attend, mais je sais qui m'attend. Tu es déjà là, tu as déjà préparé le chemin, tu vois déjà ce que je ne vois pas encore. Et c'est pourquoi, avant même que demain n'arrive, je te remercie déjà, parce que je sais que ta main me soutiendra. Et quand je regarderai en arrière, je verrai que chaque pas aura été guidé par toi. Amen. Seigneur mon Dieu, la nuit est déjà bien avancée. Le monde ralentit, les rues se taisent, les lumières s'éteignent, une à une, et le temps adopte ce rythme doux que seule l'obscurité de la nuit connaît. Et c'est dans ce rythme, calme, lent, presque sacré, que je m'approche encore de toi. Non pas pour crier avec urgence, ni pour lutter pour des réponses, mais pour me reposer véritablement, pour remettre mon sommeil, mon corps, mon esprit tout entier entre tes mains. Toi qui as créé le temps et les cycles, toi qui as ordonné l'alternance du jour et de la nuit, du mouvement et du repos. Tu sais combien j'ai besoin à cette heure, non seulement de dormir, mais de me déposer entièrement. Car, Seigneur, la vérité est que ce n'est pas parce que le corps s'endort que l'âme est en paix. Parfois, même allongé, l'esprit continue de courir, le cœur bat trop fort, les pensées insistent, et la fatigue reste invisible, mais bien là. Et c'est pourquoi cette prière est un cri pour la sérénité. Une sérénité qui ne peut venir que de toi. Une sérénité qui ne dépend pas du silence extérieur, mais d'un calme intérieur. Une sérénité qui n'est pas absence de problème, mais présence de foi. Une sérénité qui ne s'explique pas, mais qui se vit quand on se remet entièrement entre tes mains. Comme le dit ta parole, je me couche, et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais reposer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Et c'est cela que je désire, Père, m'endormir avec légèreté, fermer les yeux avec confiance, sachant que tu veilles sur tout, que rien n'échappe à ton regard, même quand je dors. Oui, Seigneur, la sérénité que je cherche maintenant est plus profonde que le simple repos physique. Elle naît d'une confiance totale. Elle naît quand l'âme comprend qu'elle n'a plus à lutter seule. Elle naît quand tout en moi se rend à toi. Alors, je me rends. Je te rends mes pensées encore agitées. Je te rends mes préoccupations qui veulent encore m'accompagner au lit. Je te rends mes doutes, mes fardeaux, mes peurs. Je te rends même ce que je ne comprends pas.
car je sais que je n'ai pas besoin de tout comprendre. J'ai juste besoin de te faire confiance. Prends mes pensées dispersées, range-les comme on range des livres sur une étagère. Enlève le trop-plein. Fais taire l'inutile. Donne-moi la concentration sur ce qui édifie, guérit et apporte la paix. Prends aussi, Seigneur, les tensions de mon corps. Les muscles fatigués, les épaules raides, le dos qui a porté plus qu'il ne pouvait, les jambes qui ont trop marché, les mains qui ont tout tenu et qui maintenant veulent tout lâcher. Détends chaque partie de moi, chaque cellule, chaque souffle, chaque battement de cœur. Fais-moi reposer comme un enfant dans les bras du Père, sans retenue, sans surveillance, sans peur. Tu as promis le repos à tes enfants. Tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Matthieu chapitre 11, verset 28. Me voici donc, Seigneur, fatigué, oui, accablé souvent, mais maintenant soulagé, car je t'ai trouvé, car je t'ai tout remis. Et ce que nous remettons entre tes mains n'a plus besoin d'être porté par nous-mêmes. Seigneur, que cette nuit ne soit pas simplement une de plus, qu'elle ne soit pas juste un cycle biologique, qu'elle soit une rencontre, un renouvellement, que le sommeil qui viendra ne soit pas vide, mais plein de ta présence, que mes rêves, s'il y en a, soient purs, paisibles, sereins, qu'ils ne contiennent aucune agitation, que l'ennemi n'y ait aucun accès, que les flèches de la nuit n'y pénètrent pas, que mon lit soit un autel, saint, protégé, consacré à toi. Garde-moi, Seigneur, de l'invisible, des inquiétudes déguisées en pensées anodines, des fardeaux émotionnels qui ne veulent pas se taire, des culpabilités non résolues, des vieilles peurs. Garde mon esprit, entoure mon repos de tes anges. Comme le dit le psalmiste, il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, verset 11. Qu'il veille sur cette maison pendant mon sommeil, que chaque recoin de cette pièce soit rempli de ta paix, que même le silence de la nuit t'appartienne, que même l'air que je respire soit saturé de ta gloire. Prends le contrôle, Seigneur. Pendant que je repose, agis. Pendant que je dors, travaille. Pendant que mon corps se relâche, que ton esprit renouvelle. Renouvelle, Père. Renouvelle l'espérance, qui parfois vacille. Renouvelle la foi, qui parfois chancelle. Renouvelle le courage, qui parfois s'épuise. Renouvelle les affections, la tendresse, la sensibilité. Renouvelle la vision spirituelle. Renouvelle la gratitude. Renouvelle la soif de ta présence. Fais que je me réveille demain non seulement éveillé, mais ressuscité intérieurement, plus solide, plus léger, plus rempli de toi. Et si quelque tristesse veut encore s'attarder, qu'elle se rende à ta joie. Car ta parole dit, « Les pleurs peuvent durer toute la nuit, mais la joie vient le matin. » Psaume 30, verset 5. Alors je déclare cela sur ma vie. Le matin viendra, et avec lui, la joie. Non parce que tout sera résolu, mais parce que tu seras encore avec moi. Et cela suffit. Seigneur, que ce repos soit aussi une guérison de l'invisible, de l'âme fatiguée, des émotions sous pression, des décisions qui ont exigé plus que ce que je pouvais donner, de cette charge mentale pesante et sans forme. Touche tout ce qui a besoin d'être touché. Restaure tout ce qui a besoin d'être restauré. Souffle la vie là où l'épuisement avait pris place. Et enfin, Seigneur, fais taire en moi tout ce qui ne glorifie pas ta paix, les voix de la peur, les accusations intérieures, les comparaisons destructrices, les doutes paralysants, les attentes irréalistes. Fais silence, apaise, reprogramme, laisse seulement ta voix, celle qui murmure « Repose-toi, mon enfant, je suis là », celle qui berce comme un chant de père sur son enfant bien-aimé, celle qui me rappelle, même dans l'obscurité, « Je te soutiens, je te tiens, je t'aime ». Et c'est avec cette voix dans le cœur que je m'allonge maintenant. Non pas seulement pour dormir, mais pour me reposer dans les bras de l'Éternel, dans les bras de celui qui ne dort pas, mais qui me permet de dormir en paix. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que la nuit touche à sa fin et que cette prière approche elle aussi de son dernier souffle,
je reste ici, sans hâte. Non comme quelqu'un qui termine quelque chose par devoir, mais comme celui qui se repose plus profondément en toi. Car après t'avoir adoré, t'avoir confessé mes fautes, avoir intercédé, crié, t'avoir loué pour la création et t'avoir demandé la force pour demain, je ne peux terminer qu'une seule manière, en déclarant que mon espérance est en toi, entièrement, irrévocablement, inconditionnellement. Oui, Seigneur, tu es mon espérance. Pas cette espérance fragile qui vacille selon les circonstances, mais une espérance ferme, profonde, comme une ancre de l'âme. Hébreux chapitre 6, verset 19. Car même lorsque les vents changent, toi, tu demeures. Même lorsque les promesses humaines échouent, les tiennes tiennent bon. Tu es le Dieu qui promet et qui accomplit. Tu es le Dieu qui commence et qui termine. Tu es le Dieu qui guide et qui n'abandonne pas en chemin. C'est pourquoi, en cette dernière veille de la nuit, je réaffirme, ma confiance est en toi. Mon lendemain est entre tes mains. Mon histoire est ton œuvre. Et mon cœur, même s'il vacille parfois, t'appartient. Seigneur, je ne sais pas ce qui viendra. Et en vérité, je n'ai pas besoin de le savoir. Car j'ai confiance. Je me confie comme un enfant qui se repose sur les genoux du Père. Je me confie comme celui qui croit en des promesses éternelles. Je me confie comme celui qui a déjà vu ton agir tant de fois, qu'il n'a plus de raison de douter. Tu es le Dieu qui transforme les attentes en témoignages. Tu es le Dieu qui ouvre un chemin dans les déserts. Tu es le Dieu qui fait éclore des fleurs dans les fissures de l'âme. Tu es le Dieu qui écrit l'avenir là où tout semblait fini. Et c'est pourquoi aujourd'hui, même dans l'obscurité de la nuit, même entouré d'incertitudes, je choisis de croire. Croire que le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Psaume 23, verset 6. Croire que, même dans le silence, tu agis. Croire que, même si mes yeux ne voient pas, mon esprit ressent déjà. Tu as pris soin de moi, tu prends soin des miens. Tu as soutenu mes jours, même lorsque je voulais tout abandonner. Tu as versé ta grâce sur moi, même lorsque je ne l'ai pas reconnue. Et cela, c'est l'amour. Un amour qui ne dépend pas de mes mérites. Un amour qui me rejoint encore et encore. Un amour qui me soutient lorsque ma foi faiblit et qui me relève quand je trébuche sous le poids de la fatigue. Seigneur, je ne veux plus vivre prisonnier de la peur. Je ne veux pas me réveiller demain avec le cœur serré. Je veux me réveiller avec la poitrine élargie par l'espérance, avec les yeux ouverts pour voir ta main dans les détails, avec les oreilles sensibles pour percevoir ta voix douce, avec les pieds fermement ancrés au sol et l'âme libre dans les cieux. Car vivre pour ta gloire est le but qui me fait me lever chaque matin. Je ne veux plus vivre comme quelqu'un qui survit. Je veux vivre comme un appelé, un choisi, un envoyé. Je veux que ma vie te glorifie, que ma routine te reflète, que mes gestes proclament qui tu es, que mon silence soit révérence, et que ma voix soit instrument de foi, même dans les choses simples, même dans les tâches ordinaires, même dans les matins agités, que je ne perde jamais ce qui compte vraiment, être en toi. Et c'est pourquoi, en cette heure sainte, je te demande que le sommeil ne m'éloigne pas de la conscience de ta présence, que je m'endorme en pensant à toi, et que je me réveille en te désirant encore plus. Scelle ce moment avec ton esprit, Seigneur. Scelle ce qui a été prié. Scelle ce qui a été confessé. Scelle ce qui a été remis, livré, consacré. Et maintenant, dans une profonde révérence, j'invoque ton Saint-Esprit. Esprit de Dieu, toi qui planais sur les eaux avant que la lumière n'existe, toi qui as soufflé la vie sur l'homme au commencement, toi qui as consolé les cœurs, rempli les apôtres de courage, transformé les déserts en jardins. Viens maintenant, viens sur cette chambre, viens sur cette âme, viens sur ce lit, viens sur ce sommeil. Berce-moi de ta paix, garde-moi par ton feu, rafraîchis-moi par ton vent, imprègne-moi de ton huile, conduis mon repos, purifie mes rêves, prépare mon nouveau matin. Que je me réveille rempli de toi, rempli de paix, rempli de vérité, rempli de vie. Que mon premier mot au réveil soit louange, que mon premier geste soit reconnaissance, et que ma première pensée soit «
Je suis vivant pour la gloire de Dieu. Oui, Seigneur. Voici la prière qui conclut toutes les autres, non comme une fin, mais comme un recommencement. Car demain est un nouveau chapitre, une nouvelle chance, une nouvelle invitation, et je veux la vivre pour toi. Merci, mon Dieu, de m'avoir permis de passer cette nuit avec toi. Merci pour ta présence si fidèle, si aimante, si réelle. Merci pour chaque mot sorti de cette âme fatiguée, mais avide de te rencontrer. Merci pour les larmes invisibles, pour les frissons inattendus, pour les réponses silencieuses. Merci pour tout. Et maintenant, avec le corps apaisé, l'âme soumise et l'esprit reposant dans tes bras, je me repose. Je me repose dans la foi. Je me repose dans la paix. Je me repose avec la certitude que celui qui a commencé en moi une bonne œuvre la rendra parfaite jusqu'au jour de Jésus-Christ. Philippiens chapitre 1, verset 6. Amen.